Гагра апарк аҟны ҭыԥ змаз ацәгьоура иаарласны иаарԥшын. Ацәгьоура иақәшәаз апринц Ольденбургтәи ихьӡ зху апарк аҟны зыԥсы зшьоз ахаҵа, уи аамҭазы зхаҭара шьақәыргыламыз аӡәы ихатә мазара зҭаз асумка ицәиӷьычит. Изыцәӷьычыз Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҷаԥшьаратә хәҭа даадҵалеит арзаҳал аҩны. Араионтә усбарҭа ашьаусԥшаара ҟәша аусзуҩцәа иаарласны ирыдыркылаз аоперативтә усқәа ирыбзоураны ацәгьоура ҟазҵаз ихаҭара шьақәыргыланы дааныркылеит. Убас Багьрыԥсҭа ақыҭан даанкылан 1984 шықәса рзы ииз Ниазиан Дереник Баграт-иԥа, Ермантәыла атәылауаҩ, ԥсшьара ҳәа Аԥсны иааны иҟаз. Иаанкылаз хаҭала иеимдараан идбалан иӡаз амаҭәарқәа, хықәкыла иуҳәозар, ацәгьоура иақәшәаз ихьӡала иҟоу адокументқәеи 65 нызқь мааҭ аԥареи. Ирӷьычыз изтәыз изыргьежьуп. Атәылауаҩ Ниазиан иганахьала ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 153-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, ацәгьаҩ дырбаандаҩуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусеилыргара аҟәша.